Ke paper media lo, electronic media, plus social media. Ini, nanti teman ini, sebab ke JCC ini Joint Coordination Committee for Protection of Economic Women Community. Masa yang tiang itu Pak, masih cepat sendiri mana? Secretary lo. Association. Tongsi lo pen nelitum, tongsi pot pen nelitum labangso alamthe abangke, estimate ke somewhere one point agenda. এটা বিষয়ৰ পৰা আমি আলোচনা কৰিব বিচাৰিছোঁ বা আপোনালোকৰ যোগেদি আমি ৰাইজক, চৰকাৰক আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। ইতিমধ্যে আপোনালোকে সকলোৱে গম পাইছে, যোৱা 17 এপ্ৰিল 2023 তাৰিখে জিলকিংডেং পুলিচ ষ্টেচনৰ অন্তৰ্গত মুঠাডি আৰু সিফালে আমপি নামৰ এখন জেগাত মেঘালয়া ৰাজ্যৰ তৰফৰ পৰা পুলিচ বা অন্যান্য যিবিলাক আছে, খাচী ষ্টুডেণ্টছ ইউনিয়ন আৰু বিভিন্ন ৰাইজ, বিশেষকৈ মেঘালয়ৰ তৰফৰ পৰা উচুতনি দি এই দুয়োখন এলেকাত বা এই গাঁৱত আক্ৰমণ কৰা হয় আৰু বহুতো নিৰক্ষৰ বা লগতে নিৰ্দোষী ৰাইজক আক্ৰমণ কৰে, অত্যাচাৰ কৰে। Nelitum chinilo la ni arni abangke, jasemet abangke Meghalaya state ni pen. So, taiso dolo aphan pen hitame, jasemet ke tongver ongkat, kopine kechelang sele do tahai. Tebo hitame, hap pen, Meghalaya state pen, Assam state along nangchok pen, mate Karbi Anglong district nangchok pen, nai nelitum, jasemet ke Muthade arat lapen Ampi arat atum chelekang kang. Lason thaksi lapen menghet lo, apran apran tame lapuson dopik nangjanglo. Menang chuhet inut apran pidet labangso apijong tame, pro along mala, forest department tame mekai chok. Dulu lason thaksi. Non an tame, nelitum, lason betul betul pen tame, along tame, dak along along. Hithi kejun pen tanglo kadokave an tame, laso kesung, nang, kedam cheleng laso kesung dolo. Hi abangke, jasemet Assam government lapen Meghalaya government angbong isi understanding dolo, laso understanding abangke labangke, jasemet abangke puta cheleng nangne, puta cheleng nangne, chebong nangne, cheleng nangne, laso isi ke abangke, kam jiti ke abangke, chun jiti ke abangke labangke, pui tame labangke. Naman atum gitu langsung satu pok nang. Itu kok itu, ilitum lapu na abang Assam, Karbi Anglong arat atum abangke, pro ilo. Seta hapu pen abangke laso abangke, pui tame, Assam government pen tame, thangta dibe, dibe. Kadokave alam matha pensi nelitum je, iya, nelitum kedamtang Chief Minister ke kan. Nelitum ahin pen, isi memorandum, isi kemeji, isi kemeji. Assam government arideng si non an tame, law and order tame Assam state arideng. ৰাজ্য চৰকাৰৰ লগতে law and order যিটো ক্ষমতা এতিয়ালৈকে অসম চৰকাৰৰ লগত আছে। আৰু সীমামূৰীয়া যি সমস্যা, যিটো বৰ্ডাৰ যিটো ইছ্যু, বৰ্ডাৰ যিটো ডিপাৰ্টমেণ্ট, যিটো বিভাগ আছে, এই বিভাগ অসম চৰকাৰৰ লগত আছে। গতিকে ইতিমধ্যে এতিয়া আমাৰ তৰফৰ পৰা বা ৰাইজ তৰফৰ পৰা এতিয়ালৈকে অসহায় এইটো, যিহেতু যি ধৰণে এইটো ইনিচিয়েটিভ ল'ব লাগিছিল অসম চৰকাৰৰ পৰা, এইটো গ্ৰহণ কৰা নাই। গতিকে যোৱা 4 তাৰিখে, 4 এপ্ৰিল তাৰিখে, মে তাৰিখে, তাৰাংচত মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী হিমন্ত ডাঙৰীয়া অহাৰ সময়তে আমি এটা মেমৰেণ্ডাম যিটো খুব ভাল হ'ব বুলি পেলাই আমি চিন্তা কৰি পেলাই দিবলৈ গ'লোঁ। আৰু তাত আমাৰ তৰফৰ পৰা আমি কি ধৰণে কথা পাতিব, কি ধৰণে ৰেছপন্স কৰিছে, সেই কথা আমি আপোনালোকৰ যোগেদি জনাব পৰা নাই, সেইকাৰণে আমি আজি এই প্ৰেছ কনফাৰেন্সটো আমি অনুষ্ঠিত কৰিছোঁ। গতিকে বিগত যিমানটো, ইমান অসম চৰকাৰ বা চিফ মিনিষ্টাৰে কি কৈ গ'ল, কোন কোন আছিলে, কি আছিলে, স্থিতি কি, অসম চৰকাৰৰ স্থিতি কি বৰ্তমান বৰ্ডাৰৰ ওপৰত, সেই সম্বন্ধে আমি যিটো পাই আহিছোঁ, তেখেতে কি আমাক জনালে, সেই সম্বন্ধে আপোনালোকৰ যোগেদি আমি জনাব বিচাৰিছোঁ। বিতংভাৱে আপোনালোকৰ আগত আমাৰ অন্যতম আহ্বায়ক JCCPA-ৰ Silchar. JCCP pen bang atum dolo, ne methang dolo, lapen ke Indro PSI dolo, lapen so PSI three member delegation si dak tong dolo, lapen ke memorandum, pilo memorandum nanglitum dolo, lapen ke press meet nangpekave. Lasi halabangso memorandum along nelitum jasemet pet ke sonni alam si hadak ketok do, lapen ke chuning pensi ilitum Karbi Anglong a-DC pen do sita hanglo, lapen ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a-CEM aphan sita pulo, Chief Minister pen nangpachetong nangji pulo, ta chetongtedetlo, lasi arnisi abang ke apor nangpulo, lapen laso ateng si nelitum chetong. Lapen haladak nelitum jasemet pet ke Chief Minister pen chetongji alam eno ma ke ilitum ta Assam arlo si do, Assam arlo si do pulote ilitum alam sitame Chief Minister aphan chethan ponlo, bang kachethan kechokchelo. Lasi ladak ke jasemet so memorandum along abang ke nelitum border alam, sonni alam, border lapen ke son abang ke MoS 2021 along haladak athak ilitum aphan kanilo dak clause do, hala clause aputhak si chingki alam si. Lasi hala dak sitame nelitum chingkidunlo, Chief Minister aphan sita pulo, CEM angno masi pulo, lasi Karbi Anglong stakeholders do-an aphan, political party, non-political party, student, socio-cultural organization do-an aphan sitame hang nangji, hang ra chingki nangji. Ta halabangso Chief Minister kopi koson alam ane, labang ke alangli pulo, ke chingki apor le, council along si chingki apor te ne council chingki apor. Lasonsi alangli pulo. Si Chief Minister angno masi ilitum a-CEM aphan pulo, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, non amat dak kedo-an political party, socio-cultural organization, student organization, youth organization do-an aphan hang nangji, lapen halabangso hangsi, laso aputhak la border alam aputhak sitame chingki nangpo, lapen hala MoS aputhak tame chingki nangpo, laso atengsi dak kosonsi cheperai nangso state government aphan pachingki. Lasi ke Chief Minister lason ningjedet pusi nelitum ta pulo, Chief Minister pulo, ne kachingki apor ave. Council chingki ate chingkipo. Lasi pulo alangli si council chingkipo pulo, council nelitum pulo, lapen non api nanghang nanghang le lake. Nelitum non theklongpo, non abang ke tongledet la. Laso alam nang pen ke, ahok alam ke, Chief Minister, border alam abang ke Chief Minister akehai pen ke ining theklong thang alam ta ningje ave. Ne lason klempo, son klempo pu alam thang ningje. Kaningje thu abang ke ne ke CEM aphan, council aphan chithi pakpipo, loi pakpipo, council asor kopima pu halabangso atengsi klem. Lasonsi nelitum haladak a-demand abang ke regional committee kethom keseng do, halaso regional committee angbong pen West Karbi Anglong ma kelang, alam kelang ponji abang ke kopilo ma. Kelang ponji abang ke kopilo ma, Pijush Hazarika committee. Pijush Hazarika si chairman lo, ladak ilitum Amreng pen Rina Terangpi do. Socheng pen ke Headsing Rongphar do, Chinthong pen ke Abhijit Kro do, lapen ke Amri pen abang ke D Uphing Maslai do, alanglitum do laso committee. Lasi nelitum pudun abang ke Karbi Anglong lapen ke Meghalaya pen ke thang kacharbo ave, itum well defined valid boundary do. Halabangso boundary pen itum 1951 pen Meghalaya arlo kedam alam ave, Meghalaya alongle kithi ave. Lasi itum Karbi Anglong pen abang ke kopima Meghalaya aphan kipi nangji alongle ta ave, Meghalaya pen kehang alongle ta ave. Lasi ladak ke thang alam ave, lasi laso committee abang ke withdraw nangji pusi nelitum kipu la abang ke. Lasi non abang ke lapuson lo. Council pen sitame eson arnisi abang te CM, Chief Minister angno ke alangli ta ningje, alam ningje no data. Ningje the abang ke, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CM alangli japonsi alangli kedo ahutsi, dak stakeholders do-an atum aphan hangpo, political party do-an aphan, socio-cultural organization do-an aphan, student organization do-an aphan, thekmuchot remuchot abang pu leading citizen atum aphan sita hangsi labangso aputhak ke chingki pusi ilitum abang ke ningje. Labangso pen akaprek alam abangke haladak abang halaso arni abangke nelitum minute 30 sose bak do laso chingkilo, chingki ta hala isi point abang ke le-un-edetlo, laso border alam along an abangsi chingkilo, border alam ke mo pen thanlo, 17 arni ke Longni si incident dolo. Incident do na hapu Meghalaya police si kilometer 30 arlo nangluchoksi hala Chomang arong asor aphan jasi Karbi Amutha Devi Karbi arong asor aphan her kether kehap do dam. Lasi labangke kopilo police jurisdiction pu do latum. Police atum sitame amethang methang a-area do, halaso amethang nangkap truck si dak kevanglo, dak police atum latum nangkarju ave lake. Chokche lapen ladak am-i along sitame security amonit atum langdun throngsi council pen kipidam a-gate abangke kapaheno kethe lason. Lasi la sita labangso aphuthak council pen sitame lapen state government pen sitame pini arni anta lamthe the chepaklangkle. Lasi lamthe the chepaklangkle pulote lake kemanghu meme alamlo. Kemanghu meme alamlo lapen ke sodak alam dak karju meme dokoklo. State government asor ke kopilo ante arlo arlo ke la Block 1, Block 2, Khanduli PCR ke kipidetji abang aphan chekroidun-etlo. Council ta kroidun-etlo ma laso, jo laso ke sodak karju meme alam abang dak do. Lasi lahai kadokave alam kopilo ma laso kaprotestji aphansi nelitum non kevangji 12 arni Hamren along si sit-in demonstration dopo. La kadokave sikdam bomlo lasi halaso sit-in demonstration along sitame Karbi Anglong arat kedo-an sita lapen kesong kedo-an sita party organization pini alam pepin pen kachetong pen laso ardi dojotlo lapen ke laso angtong hala state government along, central government along keleji, kapeleji aphan sita lapen ke kadokave ta nangchetongdunji abang aphansi nelitum pini nanglitum press pen ajoksi. Date ko-an, sir? 12. La non a 12 May. Lasi nelitum press kehang athe abangke nanglitum pen kachingki chethan athe abangke lahenlo arnisi do-un-edetlo nelitum hadak pen, ladak pen puthot arni pen masi pradetlo. Amatsi do-un-edetlo lasi pini halabangso arni kachingki kachethan alamsi nanglitum kadokave aphan pinilo, laso ateng si Karbi Anglong arat sita chini polo sining kelo. Non amat ke neli lamthe ke lapu-an anchot.